i-COVID-19 ikhona ndoyika nalendlela siyiyo ngoku ngoba ngokulila kwethu kwinhlungu esijongene nayo ngahle singenza enye inyikitya yokufa okuninzi kuba iyababulala abantu and ngoku siku-level 1 ingu-slow poison kuthi qhuzu uve sekuthiwa umuntu akasekho ngomso. Siyacela ke abantu bahlele bezigadile, abantu bahlele besanitizer behlamba izandla, abantu babhekelelane, siyihloniphe iprotocol yezempilo kule meko ye-COVID. Kuyabonakala into yokokuba le second wave bekuthethwa ngayo iyabuya. Amanani ethu ngokuna anyuke ngakumbi abantu aba-active. Sipha ku-4,000 ngokuna we-active cases. Besike sahlala ku-84,000, saya ku-95 recovery rate sihlile ngokuna sibuyela ku-90 recovery rate. Ethu ukuthi amanani abantu abosulela nawo ayanyuka. Siyacela ke abantu bakuthi siyihloniphe le COVID, siyoyike, sibhekelelane, siyinikele imbeko efanelekileyo kuba sifuna ukukhusela ubomi. Urhulumente akathandi ukwenza i-lockdown sisiya kuDisemba. Kodwa xa ngaba abantu abaziphathi kakuhle urhulumente uyawunyanzeleka eyijongile loo meko ye-lockdown kuba sikhusela abantu